Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. 20 ар пала витизы Юкаменск ёросысь Пискор гуртысь анай-атайёс но пиналъёс нылпи садзэс. Ньыль нунал ортчыса гуртысь покчиос ӵыж выль юртэ лыктозы. Нылпи сад татын 97-тӥ арын усьтэмын луыны кулэ вал. Соку школаез ӝутыны вормизы, нош садэз ӧз. Уж борды выльысь басьтӥськизы мийым. Толсуре школа юртлэн нырысетӥ этажаз 17 интылы нылпи сад быдэстэмын вал. Нош кагазъёсты люкан висъетъёсты тӥрлыкен узырмытон кема кыстӥськиз. Кабинетъёсмы тани, классъёсмы туж чылкытэсь, выл-вылысь, учкиськом ке тань. Вань оборудованиос, шудонъёс басьтэмын ни, но эшшо куд-огъёссэ, эшшо кылемъёссэ туннэ но вайиськом на. Али ужаськом тани, лицензилы документ дасяськомы. Пиналъёс дась, 17 адями но люкаськоз. 30-тӥ толсуре нылпи садэз сӥё-дано усьтонэ вуылӥзы элькун кивалтӥсьёс но, 50 сюрс манетлы сертификат кузьмазы. Ӵапак со коньдонлы выль спорт тӥрлыкен узырмизы, школа дорозь тодон-валан сётӥсь пӧртэм книгаос но методикая материалъёс басьтӥзы. Гужем лагерьёсын шутэтскон путёвкаослы компенсаци. Коньдонэз берыктон понна анай-атайёслы куриськон гожтоно. Ижкарын улӥсьёслэн арня пала дырзы кылемын на, нош ёросъёсын соосты ар ӵоже куто. Кылем арын Эгра ёросысь 300-лэсь уно пиналъёс элькунысь лагерьёсын шутэтскизы. 35 семья коньдонзылэсь ог люкетсэ берен басьтӥзы. Кыӵе семьяос быгато басьтыны компенсаци, вералоз Светлана Оконникова. Надежда Перевозчиковалэн кык нылпиез. Кылем арын пиез «Берёзовая роща» лагерьын шутэтскиз, со витьёслы гинэ дышетске. Смена йылпумъяськем бере кулэ луись вань документъёсты люкаса, анай дышетонъя управление куриськон гожтӥз. Кык толэзь ортчыса шутэтскыны тырем коньдон берытскиз. Туж умой. Ну, ваньзэ нырысь ик тыроно, но собере всё равно кӧня ке но процент всё равно тямыстон, со туж бадӟым юрттон луэ милемлы. Кылем арын Эгра ёросысь нылпиослы шутэтскыны но тазалыксэс юнматыны элькунысь 3 миллион пала коньдон висъязы. 200 сюрс ватсаз на ёрос коньдэт. 300-лэсь уно нылпиос пӧлысь ог ӝыныез секыт улон югдуре шедем пиналъёс. Соос дунтэк шутэтскизы. Путёвкалэн дунызлэсь 80 процентсэ берыктӥз 35 семья. Ваньмыз ог 700 сюрс манет. Кытын трос пинало семьяос басьтало со путёвкаосты. Кудӥз начаргес уло, шуом, ведь семьяос басьтало. И ми шуиськом на, кудӥз пиналъёс тунсыкъёс пиналъёс, шуом на, да, ведь одарённые шуиськом соослы. Соослы компенсация сётӥськом на. Медам мылкыдзы мед луоз на соослэн. Озьы ик путёвка басьтыны быгато анай-атайтэк кылем пиналъёс. Нырысетӥ но кыкетӥ группаысь сӧсыр анай-атайёслэн, ужтэк кылем мумы-бубыослэн, ожъёсы пыриськемъёслэн но ожгар службаез ортчем ветеранъёслэн пиналъёссы. Лагере кутэм коньдонэз берыктон понна ёросысь дышетонъя управление куриськон гожтоно, со борды ватсано кулэ луись ужкагазъёс. Светлана Оконникова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаерын шыпыт час, тихий час юнматыны быгатозы. Таӵе ӵектонэн Кун Кенеше вазиськизы егит анайёс. Соос 13 часысен 15 часозь лэсьтӥськон ужъёсты уретыны куро. Уго ӵапак та вакытэ тросэз нуныос изё. Кун Кенешын та ӵектонлы дурбасьтӥзы, сое эскерыны чакламын туэ. Тросэз депутатъёс та ӵектон понна куаразэс сётӥзы ке, куд-ог кат тӥян учыръёс понна административной кыл кутон сярысь катэ воштонъёс пыртэмын луозы. Пусъёмы на, таӵе воштон ужа ни Приволжск федерал округысь кӧня ке улосъёсын. Кат кылдытон тӥян уже Удмуртиын вань улӥсьёс пыриськыны быгатозы. Со понна нимысьтыз электрон портал кылдытэмын луоз. Куарусёнысен со эскерон вылысь ужаны ӧдъялоз. Та выллем ик вотэс бамъёс 13 улосъёсын ужало ни. Соос пӧлын Ульяновск, Ленинград, Москва улосъёс. Бӧрысь вань сайтъёс одӥг федерал порталэ огазеяськозы. Ужрадлы уксё элькун коньдэтысь висъяськоз. Улос сайт выль ӵектосъёсты кылдытон сярысь тодыны, соосты эскерыны, дунъяны яке ватсэтъёс дэмланы луонлыкъёс сётоз. Пунэмъёссэ люкам но соин сэрен машинаен ворттылыны правозэ ыштэм муртэ руль сьӧрын ӝегатӥзы. Таӵе учыр элькунын нырысьсэ пусъемын. Тодады вайтом, автомашина нуллыны лэзись правозэс дырыз дыръя пунэмъёссэс тырымтэм муртъёслэсь талало. Федерал катэ пыртэм воштонъёс улонэ пыӵаны кутскизы 15-тӥ толшорысен, но та дырозь катэз тӥясьёс ӝегатэмын ӧй на вал. Пиналэзлы алимент тырисьтэм воргоронэз инспекторъёс ӝегатӥзы, со пешеходлы сюрес ӧз сёты. Соку ик шараяськиз воргоронлэн правоез таламын шуыса. Табере 117 сюрс манет пунэмъёссэ ворсам сяна, солы 50 час одно быдэстоно ужъёсын тыршоно яке ар ӵоже машина нуллон правоен люкиськоно луоз. ОСАГО-я коэффициентэз лыдъяны быгатоз ачиз водитель. Ивор люкамын луоз автостраховщикъёслэн Россия кенешсылэн сайтаз. Выль услуга матысь нуналъёсы ужаны кутскоз ни. Коэффициент бонус-малус ОСАГО полислэсь дунзэ кулэстэ, нош со авариостэк ворттылэмлэсь потэ. Озьы ДТП-е сюрытэк ветлӥсь водительлэн котькуд ар понна 5 процентъем кулэстон басьтыны луонлыкез вань. Со арлы быдэ люкаське, тужгес бадӟымез кулэстон 50 процентлы луыны быгатэ. Но ӵемысь страховой компаниос водительёслэн тодымтэзы вылын коньдон лэсьто. Ӵапак автостраховщикъёслэн сайтазы ик чакламын луоз страховой компаниослэсь ужамзэс но. Озьы компания горд яке ӵуж буёлэн пусъемын ке, полисэз мукет интыысь басьтоно, татын лыдэ уг басьто вань люкам иворез. Вазиськоно вож буёлэн пусъем компаниосы гинэ. Удмуртиын азьланьтӥськозы эмчиосын ӵош поръян ужрадъёс. Та ар понна нырысетӥез пумиськон-кенешон туннэ зоопаркын ортчоз, иворто тазалыкез утёнъя министерствоын. Тодады вайтом, эмчиосын пумиськонъёс радъяны кутскемын ортчем арын. Туннэ чаклам ужрадэ кардиолог вуоз. Карын улӥсьёс вань шугъяськытӥсь юанъёссэс сётыны быгатозы. Озьы ик люкаськемъёс пыдын ветлон пайдалыко амалъёслы дышозы, тодмо адямиен зарядка лэсьтозы. Егит удмурт гожъяськисьёслы юрттон вылысь нимысьтыз фонд. Таӵе дэмлан чузъяськиз Россиысь калыкъёслэсь кылъёссэс утёнлы но азинтонлы сӥзем пумиськонын. Ӵектонлэн кичӧлтӥсез, Удмурт ПЕН-клублэн вице-президентэз Алексей Арзамазов верамъя, егит кылбурчиос коньдонлы кулэясько нырысетӥ бичетсэс, книгазэс поттыку. Кун Думалэн тӧроез Сергей Евгеньевич Нарышкин та дэмланме умоен лыдъяз, концепциез малпаны дэмлаз. Москваысь кивалтытӥсь адямиос валало та ужлэсь кулэлыксэ. Мон малпасько, матысь аре кыӵе ке коньдон висъямын луоз тани та проектлы. Соин сэрен мон оскисько, тани та пумиськонлэн кыӵе ке умой, ӟеч йылпумъянъёсыз луозы шуыса, и со зэмзэ но юрттоз удмурт писательёслы. Анай кыллэн калыккуспо нуналэзлы сӥзизы Лудорвайын ужасьёс выль усьтэм адӟытонзэс. Сое туж шуныт «Домотканная моя родина» нимазы. Адӟытоназы музей фондъёсысь 100 пала куэм арбериосты поттӥзы. Котькуд калыклэн лулпуш узырлыкез нырысь ик потэ кыл бордысь. Кылъёс пыр ог-огеныд вераськонысь адӟиське адямилэн дуннеез валамез. Верам кыл, гожтэм кыл юрттэ вашкалаосынымы но вуись поколениосын кусып возьыны. Кыл сямен ортчемзэ валаны луэ дӥськут пыр но. Отчы пуктэм пужыосты книгаез сямен лыдӟыны луэ, валаны но матэктыны песянай-песятайёсмылэсь ыстэм визьнодзэс. Глобализаци вакытэ таӵе адӟытонъёслэн дунлыксы эшшо но будэ. Тани татын пиналъёс но вань, ӧжыт ӧвӧл соос, и академической педагогика сяна вань на народная педагогика, народная философия, народная мудрость. Пичи адями но, мӧйы адями но, если та чебер ужен выре ке, солэн сюлмыз со котьку но чебер, и со адями лякыт сямо луэ. Адӟытонын возьматэмын удмуртъёслэн 19-20-тӥ дауръёсы кылдытэм дӥсьёссы. Возь вылэ пазьгем сяськаос кадь яркыт лымшор дэремъёсты вошто ненег уйпал дэремъёс. Вашкалаосмылэн киужъёссы шоры учкыса, паймемысь дугдоно ӧвӧл соослэсь чеберлыкез валаны, огшоры улон дӥсез вылӥ художественной арберилы пӧрмытыны быгатэмзылы. Асьмеос лавкае мынӥськом но шорт басьтӥськом, котькыӵе шортэз ваче пуктӥськом но мар ке но пӧрмытӥськом. А вашкала пересьёсмы, вашкала дыръясь соос сое ваньзэ буяса, сое ваньзэ адӟыны быгатыны кулэ ук. Кыӵе буёл вӧзы мар пуксёз но, мар пӧрмоз. Ой, тӧл тӧла, тӧл тӧла но, пинал пи вӧзы люкта. Этнографи Лудорвай музей-заповедник туэ кылдэм дырысеныз 30 ар тырмонзэ пусъёз. Та дыр куспын музейлэн фондъёсаз 6000-лэсь уно люка материалъёсыз. Тросэз вашкалаосмылэн куыса лэсьтэм корка чеберман но дӥсяськон арбериоссы. Та выставкае сюриз ог дасмосэз гинэ экспонатъёс. Озьы ке но музей понна со бадӟым вамыш. Угось таӵе бадӟым адӟытон Лудорвайын нырысьсэ радъяськиз. Светлана Кибардина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тулыс но гужем Сочи, Анапа но Симферополь каръёсы Ижкарысь самолёт арняяз кык пол лобалоз. Со сяна вераськон мынэ на Краснодар пумысен. Та каре шаерамы улӥсьёсты гужем но сӥзьыл самолёт арняяз ог пол вуттоз. Воштӥськонъёс Ижавиа компаниен кутэмын, юалляськонъёс ортчытыса. Шаерын улӥсьёслы кык пумо юан сётэмын вал: кулэ-а таӵе рейсъёс, кулэ ке, кӧня пол арняяз. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом ӝытазе. Ӟеч луэ.